Wel, croeso cynnes iawn i chi i'r oedfa bore yma. Mae'n oedfa Cymorth Cristnogol, felly beth mynd nhw'n chydig bach yn wahanol, wrth gwrs. A dwi'n ddiolchgar iawn i bawb sy'n mynd i gymryd rhan, a diolch i Sian yn benodol am drefnu fod pobl yn cymryd rhan yn y gwasanaeth. I bawb sy'n cymryd rhan, da ni jyst yn mynd i redeg drwy bethau yn ôl i trefn. Ond gawn ni ddechrau efo gair o gweddiwn. Curwch eich dwylo yr holl bobloedd. Gweddwch yn llawen wrth addoli Duw. Mae Duw wedi esgyn gyda gwaedd. Canwch fawl i Dduw goruchaf. Duw sy'n teyrnasu dros yr holl ddeiar. Addolwn Duw gyda'n holl galon. Amen. Teilo a Llywelyn. Emyn 155. Cyslygaid ganddo i mi weld y ddeiar hardd i gyd. Heb fy llygaid, ni chawn ni weld yr un o blant y byd. Cysglust i glywed glaw a gwynt a thonau ar y traeth. Rhaid i mi ddweud wrth bawb o'r byd ef am ei gwnaeth. Mi ges i ddwy weddus ganddo ef, i mi gael sgwrs pob dydd, a heb ddyfwy weddus, bydda i'n dawel ac yn brydd. Y meddwl hefyd sy'n fy mhen, iddo wrth ef y daeth. Rhaid i mi ddweud wrth pawb o'r byd, ef am gwnaeth. Dwy law i allu cydio'n dyn ac efes ganddo rodd, i allu sgwennu ac i nôl a danfon yr un modd. Cys ddeudroed ganddo i gael bod mor rydd ar awel fraith. Rhaid i mi ddweud wrth pawb o'r byd ef am gwnaeth. Rhif Emyn 155. Darlleniadau o lyfr Joel, Pennod 1, adnodau 10 i 12, Pennod 2, adnodau 18 i 29. Mae'r caeau wedi difrodi, mae'r ddeiar yn galaru.
Mae'r grawn wedi ei ddinistrio, y gwin wedi rhedeg yn sych, yr olew wedi methu. Anobeithiwch chwi ffermwyr, idwch chwi wynllanwyr dros yr yd a'r barlus. Mae'r cnydau'r maes wedi methu. Mae'r gwynwydd wedi crino, a ffigysbren wedi gwywo. Pomgranadau, datas ac afal, a mae holl goed y maes wedi crino. Mae llawenydd y bobl wedi gwywo hefyd. Wedyn, dyma'r arglwydd yn dangos ei sêl dros y wlad. Buodd yn drigarog at ei bobl. Dyma fe'n dweud wrth ei bobl, edrychwch, dwi'n mynd i'ch bendithio chi unwaith eto. Dwi'n mynd i roi cnydau da i chi, a digonedd o sudd grawnwyn ac olew olewydd. Bydd gynnwch chi fwy na digon. Fyddwch chi ddim yn destun sbort i'r gwledydd o'ch cwmpas chi. Ti ddeiar, paid ag ofni. Gellu ddathlu a bod yn llawen, am fod yr arglwydd yn gwneud pethau mor wych. Anifeiliaid gwyllt, peidiwch bod ag ofn. Mae glaswellt yn tyfu eto ar y tir pori. Ac mae ffrwythau'n tyfu ar y coed. Mae'r coed ffigys a'r gwynwydd yn llawn ffrwyth. Dathlwch hithau, bobl Sion. Mwynhewch beth mae Duw wedi wneud. Mae wedi rhoi'r glaw cynnar i chi ar yr adeg iawn. Rhoi'r glaw cynnar yn yr hydref, a'r glaw diweddar yn y gwanwyn, fel o'r blaen. Bydd y llawr dyrnu yn orlawn o yd, a'r cafnau yn gorlifo o sudd grawnwyn ac olew olewydd. Byddai'n rhoi popeth wnaethoch chi ei golli yn ôl i chi. Popeth wnaeth y locustiaid ei fwyta. Y fyddin fawr wnes i ei hanfon yn eich erbyn chi. Bydd gynnwch chi fwy na digon i'w fwyta. Byddwch chi'n moli'r arglwydd eich Duw, sydd wedi gwneud pethau mor wych ar eich rhan chi. Bydd ym mhobl byth eto'n cael eu cywelyddio. Ar ôl hynny, byddai'n tywallt fy ysbryd ar y bobl i gyd. Bydd eich meibion a'ch merched yn proffwydo. Bydd dynion hŷn yn cael breuddwydion. A dynion ifanc yn cwaig gweledigaethau. Byddai hyd yn oed yn tywallt fy ysbryd ar gweision a'r morynion. Dwi'n mynd i ofyn i teilo a Llywelyn a Gwennoedd wedi helpu fi nawr. Ydych chi wedi helpu fi? Chi'n gryf? Fi'n falch fod yn gryf, achos y peth ydy fi chi gario. Fi sy'n siopa wythnos hyn yn wylo am hadau mwstad. Yn gynta, es i'r ganolfan arddio, a dyma'r pecyn ges i, ac o'n i'n meddwl falle bod rhain yn fach. Ond dyma fi'n mynd i'r archaf na, dy cynffindo rein. Beth mae'n gweud? Mustard seed. Mustard seed. Ywch chi'n llaw mas i fi? Un llaw yn ddigon, fi'n credu. Nawr te. Dylwch nhw ddim. Barod. Nawr, dwi'n mynd i ofyn i chi nawr i fynd â'r pedyn mwstad i bob un sydd fan hyn. Pyn wyt ti, teilo neu Llywelyn. Reit, Llywelyn. Felly di ddechrau yn y cefen ochr yna. Felly di ddechrau yn y blaen ochr hyn. Felly di ddechrau yn y cefen ochr yna. Reit? A wedyn, pan mi chi'n dod nôl, fi'n siŵr bydd rhai ar ôl chi. Bydd eisiau rhoi fan hyn. A rhywun i gofyn yr Rhiannon fyna. Okay. A os newch chi gymryd hedyn mwstad, a pan mi chi'n dal yr hedyn mwstad, newch chi edrych ar yr hedyn yn ofalus a myfyrio ar newidiadau mawr y gallu'n gweithredoedd bach eu cyflawni yn y byd i Gymorth Cristnogol. Bant ych chi te? Byddwch yn ofalus. Ok,
Cymryd spel i gymryd nhw, dwi? Wedi ni ddau reini yn nid i roi yn y rhandir. No, thank you. Dwi'n gweld pa mor fawr fyddan nhw'n tyfu. O, fi dal yn gallu dod yn ymwneud. Diolch yn fawr. Siwch chi'n neud? Fi'n siŵr bod chi'n neud yn wych. Felly chi gyd, dyd y lawr fan hyn. Beth yn rhoi ni'r piano, de? Llai o ddod i chi. Mae'n mynd yn ôl yn y pot. Os yw unrhyw licio lot o wstad, os o un beth ar wstad, a croes o'r gafel i ddweud, mae'n nôl yn y pot. Pawb wedi cael un? Da iawn. Mae'n rhaid yn ôl mewn fan hyn. Chi'n meddwl bod chi'n gallu neud e? Gwane. A'r llwyswch yn mewn. O, lle chi gadw dda i beth? Wrth gwrs. Diolch am yn helpu. Gret. Diolch yn fawr. Diolch Emyr. Mathew 13:1-9. Y diwrnod hwnnw, aeth Iesu allan ag eistedd ar lyn Galilea. Roedd cymaint o dyrfa wedi casglu o'i gwmpas, nes bod rhaid iddo fynd i eistedd mewn cwch tra bod y bobl i gyd yn sefyll ar y lan. Roedd yn defnyddio llawer o straeon i rannu ei neges gyda nhw. Aeth ffermwr allan i hau had. Wrth iddo wasgaru'r had, dyma beth ohono yn syrthio'r llwybr, a dyma'r adar yn dod i'w fwyta. Dyma beth o'r had yn syrthio'r dir creigiog, lle doeddont haen denau o bridd. Tyfodd yn ddigon sydyn, ond yr haul poeth, dyma'r tyfiant yn gwywo. Doedd ganddo ddim gwreiddiau. Yna dyma peth o'r had yn syrthio i ganol y draen, ond tyfodd y draen a thagu'r planhigion. Ond syrthiodd peth o'r had ar bridd da. Tyfodd cnwd da yno. Beth ohono gan gwaith? 60 gwaith, neu 30 gwaith mwy na chafodd I hau. Gwrandewch yn ofalus, os ydych chi'n awyddus I ddysgu. Wel, rwan, da ni'n mynd I wylio fideo wythnos Cymorth Cristnogol, ac yn hwn, da ni'n mynd I weld hanes Esther yn sôn am pigeon peas. O'n i'n rhaid I clywed am pigeon peas o'r blaen, ond nawn ni glywed chydig bach am hanes rheini rwan. Welcome to Malawi, the warm heart of Africa. Stay tuned for your Christian Aid Week broadcast. Rising food and energy prices are impacting millions across the world. Economists point to COVID, the war in Ukraine, and poor harvests as the cause. And now, a short ad break. Bread prices up by 50% in just 3 months? Our tasty locally produced rolls could be the solution. Esther is here to serve you delicious rolls straight from her cooperative's oven. No need to travel. Our team will come to you. Esther's rolls are baked using flour made from locally grown pigeon peas, so there's no expensive fuel-related costs to hike up the price. And no need for costly imported wheat. Thanks to pigeon peas' awesome drought-resistant properties, everyone can enjoy them when other crops fail. But hurry, Esther's rolls are selling like hotcakes.
They are loved by adults and children alike. Esther's little grandson Nespel can't get enough. Your family will love them too. Next on Christian Aid Week TV, it's Esther's story. Ine abambo atamwalira chaka chatha. Zinanditengerapo masiku angapo ndithu kuti ndilimbe. Monga mukudziwa kuti wina akachoka mtima umakhala wosweka. Choncho sili matha tsiku asanabwere munthu odzapemphera pa nyumba pano. Olo akumpingo kumene amatha kubwera kudzapanga mapemphero pa nyumba pano malimo kuti ine ndiyende ndipite ku chalichi. Ndi chisomo chokha cha Ambuye emwe anabwezeretsa mphamvu zonthupimu, koma zinali zinthu zomvetsa chisoni ndipo zodandaulitsa. Koma chilimbikitso basi cha zinzanga manebazi akachoka kubwera tizicheza pano azikamba nkhani zoseka cholinga chokuti ineyo kukhumudwa kwanga kuchepe. Ndipo ndi ana awiri atsikana okhaokha ndi zidzukulu ziwiri tanyamata tokhatokha amene amatisiya chaka chatha. Mawu omaliza anandisira onena kuti ana usamale awa usawataye. Chifukwa nanga sindajoyina project osakhalisa abambo nkumatisiya. Kuma 2019 atabwera Nandolo Farmers Association nkutizindikiritsa kuti mukolole zambiri. Kuna mibako palliative osonkhanisa Nandolo pamodzi kuti agulidwe. Kachiwiri tikupanga business ya bakery yomwe Nandolo Farmers Association kudzera ku Christian Aid anatigulira ovuni nimene tikuphika mabanzi osakaniza ndi ufa wa Nandolo ndipo anthu akwakonda. Leo ndi zidzukulu ziwiri Nispo ndi Emmanuel. Ndikufuna ndiwalere n'umoyo wa Chikristu. Plus ana amene wawa apite ku skulu. Moti kena ka Nispoyo ali pa Nazare kale. Ine ana amene watu akamabwera kwa ine kudzacheza. Mutima mwanga ndimamva bwino ndimazichita kuti ndine wankulu. Ine mzukulu wanga ndimamunyadira kwambiri. Ankafuna zipangizo za ukalipentala. Pokwanilisa chilinganizo chake chimene analista ndi 5 kumana kuti ine koma nditakhala kalipentala. Ndeni masonkhanitsira chida chimodzi. Ndiye chomalizira chimene nagula mu 2019. Nditagulisa Nandolo amangoti gula mavenda mokuba Nandolo moti maphindu enieni samaonekayi. Pomwe panopo mwayi kukhalapo chifukwa mneneri alipo Nandolo Farmers Association kudzera ku Christian Aid. Ndalama zina zinagwira ntchito zina za kumunda kugulira fertilizer. Kukira kumene kukhala ngati kukufika be kumationa ngati kuti ndife anthu ochita bwino ngani yake ndi Nandolo. Give today and help more families have a better future. Visit caweek.org. Okay, everybody, and that's a wrap. Weddi sydd nesaf, ond dwi eisiau chi gadw golwg ar y sgrin achos byddai'n gofyn i chi gymryd rhan yn ystod y weddi. Gweddion. Dduw'r creawdwr roedd wedi plannu hedyn cariad yn ein calon, yn ein henaid, yn ein bywyd. Yswn am lewyrch dy bresenoldeb yn ein tynnu'n agosach at a ti ac at ein gilydd wrth i ni uno gyda'r bobl ar bob adeg ym mhob man I addoli a gwasanaethu.
Cyffeswn yr adegau aml hynny pan fuom yn dir caregog, yn rhy galed I werthfarogi hedyn bach fel gwen hael a gair twymgalon. A gadewch I ni ddweud yn ein tro, merched, rwyt yn ein meithrin fel cymuned. Rwyt yn ein meithrin fel cymuned. Rwyt yn ein meithrin fel cymuned. Cyffeson yr adegau aml hynny pan fiom yn dir caregog, yn rhy galed I ni weld y tu hwnt i'n dyheuadau hunanol ac am I ni dderbyn yn rhwydd fyd sy'n mygu breuddwydion y rhai sydd gyda llai o rym a chyffaith. Creadwr Duw unwaith eto, rwyt wedi plannu hedyn cariad yn ein calon, yn ein henaid, yn ein bywyd. Deion yn agos heddiw gan wybod bod maddeuant yn dyfrhau'r had ac yn ein meithrin gyda grym dy ysbryd I dyfu I ffynnu ac I ddwyn ffrwyth dy gyfiawnder nawr ac am byth. Amen. Sydd yn y darlun wrth y milf yng ngwely, bob bore a nos mae'n gweddi'n un dros, mi hwn na chywaf hi. Na fi gysgu, mae'r fwy law hynny wrth y milf yng ngwely. Mewn gweddi ar ddiw, i'm cadw ni'n fyw. Mi hwn na chlywaf hi. A phan fawr bore ar wawr yn ole wrth y milf yng ngwely, mae'r weddi o hyd yn fiwsig I gyd, mi hwn na chlywaf hi. Rhyw nos fach dawel, fe ddwg yr awel o y milf yng ngwely. Y weddi i'r sir, fel eos o byr, a minnau'n ei chlywed hi. Dim yn aml iawn I ni'n cael national winners yn y Crwys, fe. Ond diolch yn fawr a llongyfarchiadau I holl blant y Crwys ddath i'r brig mewn partïon a chorau ac ati yn Steddfod yr Urdd. Gewch chi darllen I hanes nhw yn y gadwyn. Wel, croeso cynnes I chi yn aelodau, ymwelwyr ac I bawb sy'n ymuno â ni o'i cartrefi yn Hoedfa bore yma. Diolch I bawb sydd wedi cymryd rhan y bore yma ac yn enwedig I Peredur am ein harwen. A nawr fe ganwn ni emyn rhif 780 ar yn heistedd, ac fe gymerir y casgliad yn ystod yr emyn. Bydd unrhyw gasgliad rydd yn mynd tuag at gwaith Cymorth Cristnogol. Felly, emyn 780.
Nid yw'n gofyn bywyd moethus, air y byd, neu berlau man. Gofyn wyf am galon hapus, calon onest, calon lan. Ped ymu nhw'n olyd bydol, hedyn bian ganddo sydd. Golyd calon lan rinweddol, yn dwy'n bythol elw fydd. Hwyr a boref yn ymuniad, gwydi'r nef ar adain can, ar I ddiw mwyn fy ngheidwad, roedd I mi galon lan. Calon lan yn llawn deioni, ticach yw na'r lili dlos. Dim ond calon lan allgani, canu'r dydd a chanu'r nos. 780. Gweddion. Dyw ein ffermwr sy'n hau'r had, yn dyrfhau'r had, yn meithrin yr had, yn gwerthfawrogi hatling y weddw, yn gwerthfawrogi pys Esther, yn gwerthfawrogi'r hyn roddwn ni heddiw. Mae'r hyn roddwn ni heddiw yn perthyn I ti'n barod. Derbyn hyn ein rhoddion a defnyddio bwyd I helpu gwireddu breuddwydion yn y gymuned hon trwy dy eglwys ac yn dy byd trwy Cymorth Cristnogol. Amen. Dyna ni clywed ambell I ddarlleniad y bore yma, ac yn y bennod yna o Efengyl Matthew, cawn weld Iesu ar ei orau yn defnyddio amaethyddiaeth o ddydd I ddydd I adrodd y stori. Daw'r ddameg am yr hedyn mwstad ar ôl storiau am yr heiwr a'r pridd a'r cae sy'n llawn chwyn a gwenith. Ond mae nifer o storiau llai hefyd yn cynnwys y gymhariaeth hon am deyrnas nefoedd yn debyg I hedyn mwstad. Ar ddiwedd y bregaeth fer honno,
mae Iesu'n gofyn i'w ddisgyblion a dynt wedi deall ystyr y ddameg. Maent yn mynnu ei bod, ond trwy wneud hynny yn dangos nad ydynt wedi deall go iawn. Efallai iddyn nhw fethu dwy agwedd bwysig. Yr anogaeth ddaw o dwf dramatig yr hedyn sydd mor fychan, a'r ffaith, fel perlau a physgod y testunau cyfagos, fod cymaint o ddysgeidiaeth Iesu fel yr hedyn wedi ei guddio rhag ein golwg am amser hir. Fel y disgyblion, rydyn ni'n gwybod bod gan styriau Iesu wersi pwysig i ni, ond eto fel y disgyblion mae angen i ni hefyd dyrchu'n ddofn yn y testun a'n dychymyg. Pan fo Iesu yn siarad am deyrnas nefoedd, nid meddwl y mae am ryw fydd yn dilyn yr oes hon. I Iesu mae Duw yn bresennol ym mhob man ac yn y byd rwan. Mae testun Duw wedi ei wreiddio yn y pridd, yn rhanbarthau ac ym mhoblogaeth y ddaear. Pan fu Iesu'n ymateb i Peilat yn ddiweddarach, drwy ddweud nad yw ei deyrnas o'r byd hwn, golygu mai nad yw calon y deyrnas, sef cyfiawnder, heddwch a llawenydd, wedi ei dderbyn gan y byd hyd yn hyn, yn hytrach grym, trais a gormes i gwerthoedd y byd ar hyn o bryd. Yn groes i syniad poblogaidd sydd gynnam fod nid oedd croeso mawr i goed mwstad mewn gardd yn adeg Iesu, a bosib fydd o'r un peth gyn ti Emyr yn yr handir, ond doedd dim croeso mawr i goed mwstad mewn gardd. Chwyn oedd yn dwyn pridd da oddi wrth y ffarmwr oedd y mwstad a byddai ffermwr yn aml yn ei godi a'i losgi. Ond yn economi Duw, mae'r hyn a geiff ei wrthod gan y byd yn cael ei dderbyn ganddo ef. Falle mae dyma pam bod cymhariaeth yr hedyn mwstad, fel gwneud bara, aredig a physgota, mor addas. Yn lle Meseia milwrol wedi ei orseddu dros deyrnas gyfoethog a grymus, sef yr hyn yr oedd pobl yr oes am ei weld, mae teyrnas Iesu yn cychwyn fel cymuned frau a bregus. Mae'n cychwyn gyda saer a'i ddilynwyr, un nad oedd yn cael sylw gan rymoedd y dydd, ac eto, fel yr hedyn mwstad, bydd y gymuned hon yn tyfu i fod yn fudiad radical, yn cynyddu ac yn cynnig brigau i bawb, ac y mae ei ffrwyth yn cychwyn meithrin a trasnewid y byd. Cychwyn ar y gwaith yw hyn, oherwydd yn amlwg mae llawer mwy o gyfiawnder a llawenydd i'w gynaeafu oddi fewn i'r eglwys a'r byd, ond mae pob hedyn a blenir yn cynnwys potensial. Bu rymoedd y byd adnabod y bygythiad hwn i'w grym reit o'r cychwyn. Ceisiodd y brenin Herod dinistrio awdurdod Iesu hyd yn oed wrth i Mair a Joseph ddianc eu plentyn i'r Aifft, ond fe oroesodd yr hedyn a dychwelyd i'w bridd ei hun i'w blannu ynddo. Yn y stori hon o blentyndod Iesu, mae bygythiad i bob un sy'n dal ei afel mewn grym, ond hefyd mae'n addewid i bob person sy'n deheu am gyfiawnder a llawenydd. Mae teyrnas Duw yn newid ac yn aeddfedu yn unol agosiadau gweddill y greadigaeth ac ysu am oleuni a bywyd. Ond nid yw'r brigau, y cyfiawnder, yr heddwch a'r llawenydd yn datblygu'n syth i unigolion, i gymunedau a cymdeithasau. Mae'n broses sy'n cymryd amynedd a dyfal barhad. Mae'r un peth yn wir i gyrff fel Cymorth Cristnogol a'r partnerthiaethau sydd wedi cefnogi Esther yn Malawi. Mae Esther yn disgrifio ei gwaith amaethyddol bach, ond arwyddocaol, fel coeden. Y boncyff yw'r pys colomenod, y mae hi'n ei tyfu, a'r brigau yw'r ffyrdd niferus y mae hi'n cefnogi ei phlant a'i wirion. Mae Esther yn profi diogelwch ariannol ar ôl profi galar, colled a chael ei ecsbloetio. Mae ei gero eir wedi tyfu, mae wedi cychwyn busnes teilwrau hun ac mae'n cefnogi breuddwyd ei merch i fod yn saer coed drwy brynu offer iddi. Mae Esther yn pobi a gwneud bara pys colomenod ac yn bwydo ei wirion, Hyfryd, Nesbo ac Emmanuel gyda bwyd sy'n flasus a llawn maeth, ac mae ganddi ddigon yn sbar yn aml i rannu efo gweddill y gymuned. Dyma frigau ymdrech a gobaith
sydd wedi cychwyn fel hedyn bach, o sydd bellach yn gwella bywyd pobl mewn ffordd dramatig. Felly bod Esther a'i chymunedau tebyg iddi yn deall cymhariaeth Iesu yn well na'r disgyblion cyntaf, bosib yn well iawn na gyda ni yng Nghymru heddiw. Meddai Esther, rydym yn gymuned sy'n helpu llawer ar ein gilydd. Os yw pobl yn wynebu problem, nid ydym yn gadael iddynt ddioddef ar ei pennau hunain. Rydym yn siŵr ei helpu mewn unrhyw ffordd, a dwi'n gweld hynny o ddydd yn mynd o gwmpas cymunedau ar hyd a lled Cymru, bod cymunedau fwyaf bregus, fwyaf difreintiedig yn tynnu at ei gilydd mewn i helpio ei gilydd. A mae hynny i weld yn hanes Hester hefyd. Mewn dameg arall, soniodd Iesu am hedyn sy'n disgyn i'r llawr ac yn marw, ond wrth farw, bydd yn cynhyrchu llawer mwy o hadau. I fod yn anogaeth i ni wybod am hedyn bach sy'n tyfu'n goeden gref, mae'n fwy fydd o anogaeth, deall y bydd y gwaith o sicrhau cyfiawnder sydd mor aml yn gallu marw yn ein dwylo yn profi atgyfodiad. Y broblem yw gweld ble mae'r atgyfodiad ar waith. Mae llawer wedi'i guddio yn rhannol herwydd nad oedd yr hedyn mwstad yn cael ei hau yn fwriadol gan y ffarmwr. Roedd ei presenoldeb yn y tir yn deillio o'r ffaith i'r hadau gael eu cymysgu gyda hadau y tybyd ei bod yn fwy gwerthfawr. Felly, wrth i'r hadau mwstad dyfu, mae'n ymddangos fel presenoldeb anisgwyl yn y tir. Ein disgwyliad ni fel eglwys yw gweld y tyfiant mewn twt mewn rhesi. Ond mae realiti'r deyrnas yn gallu ymddangos yn wahanol iawn. Mae'r ddameg yn awgrymu y gall y deyrnas dyfu drwy'r rhesi twt sy'n cynrychioli ein system anghyfiawn sy'n ei trawsffurfio. Gall teyrnas cyfiawnder a llawenydd dorri drwy'r tirlun presennol yn ein byd sydd wedi lunio'n bwriadol gan bobl rymus. Mae ymgyrch Cymorth Cristnogol yn ceisio atebolrwydd ymhlith y rhai sy'n gyfrifol am allyriadau carbon, gan alw am i'w helw gael ei defnyddio i ddalu am y golled a'r ddifrod sydd wedi greu ganddynt mewn cymunedau o amgylch y byd. Trwy muno gyda'r ymgyrch, gall pob un ohono ni helpu i greu newid yn hiroedd sych Zimbabwe, yn nrylliad corwynt Haiti, yng Nghea Pakistan sydd wedi gorlifo, ac cnydau gwael Nicaragua. Fel mae'r ymgyrchydd hinsawdd o Uganda, Vanessa Nakate, yn ein hatgoffa, mae angen bris. Meddai, ni allwn addasu i golli diwylliannau, i golli hunaniaeth, i golli hanes. Ni allwn addasu i ddioddefant neu newyn. Ni ddylai'r syniad y dylai'r rhai sydd wedi achosi'r anghyfiawn argyfwng hinsawdd dalu i gefnogi cymunedau fel rhai Esther fod yn ddadleuol. Ond mae penderfyniad hyn wedi eistedd gyda pobl rymus iawn sydd wedi rhoi elw o flaen popeth arall yn rhy hir. Gyda'n gilydd wedi huno gan obaith gallwn herio'r drefn bresennol drwy herio'r grymus. Wrth i hadau felly dyfu, wedi ei caru a'i meithrin gan rai sy'n cefnogi bwriad y deyrnas, nid y grymus yn unig y byddant yn ei herio, ond hefyd mae risg iddynt aflonyddu hadau liturgaidd, oesegol ac athrawieithol yr eglwys sydd wedi bod mor fodlon plannu hadau mewn rhesi twt. Wrth i ni wneud hynny, gall ein sylw droi oddi wrth herio anghyfiawnder a'i hoelio ar freuddwyd gadarnhaol Joel. Pan fyddwn yn ail osod ein sylw ar fwriad teyrnas Dduw, byddwn unwaith eto'n gweld y bwriad o ddendithio'r byd. Byd o gyfiawnder a heddwch. Byd ble mae Duw yn adfer ac yn adnewyddu'r hyn a gollwyd. Mae Sul Cymorth Cristnogol yn cynnig cyfle i ni ddod at ein gilydd i hau hadau'r deyrnas. Hadau sydd eisoes yn bresennol yn ein haddoliad, ein cenhadaeth a'n bywyd fel disgyblion. Hadau sy'n aml yn guddiedig wrth gael ei hau. Bydd angen i ni fod yn amyneddgar wrth ddisgwyl i'r hadau hyn wreiddio a thyfu. Beth bynnag yw hadau y byddwn ni'n ei hau yn ystod y Sul Cymorth Cristnogol, boed yn gynnal bore coffi neu frecwest mawr, byddwn yn sefyll gyda'r tlotaf yn ein byd ac yn sefyll gyda theyrnas Duw. A bydd ein gweithredoedd yn gwneud gwahaniaeth unionsyth i bobl fel Esther a'i theulu a brodyr a chwiorydd tebyg o gwmpas y byd.
Meddai mab yng nghyfraith Esther Peter. Rwy'n ddiolchgar iawn i chi ddod yma i wrando ar ein storiau. Mae'r arwydd bod yr hyn a wnaf yn bwysig ac yn fy anghalonogi i ddyfarbalhau yn y gwaith, i gefnogi fy nheulu ac i gynnal fy mywyd sydd yn dda. Nid wyf yn ei gymryd yn ganiataol eich bod wedi cymryd amser i ddod i siarad gyda mi. Ar Sul Cymorth Cristnogol, gadewch i ni weithio gyda'n gilydd, fel bod eraill mewn cymuned tebyg i'n Peter yn gallu rhannu mewn bywyd a byd mwy cyfiawn. Amen. Rhif yr emyn 131. Tydi a rhoddais liw i'r wawr, a hyd i'r machlud mwyn. Tydi a luniais gerdd a sawr, y gwanwyn yn y llwyn. O cadw ni rhag colli'r hyd, sydd heddiw'n crwydro drwy'r holl fyd. Tydi a luniais gan i'r nant, a'i si i'r goedwig werth. Tydi a roes i'r awel dant, ac i'r ehedydd gerdd. O cadw ni rhag dyfod dydd, na ein calon gan yn rhydd. Tydi a glywais lithriad traed, ar ffordd Calfaria gynt. Tydi a welais ddafnau gwaed, y gŵr ar ddydd yr hynt. O cadw ni rhag dyfod oes, heb goron ddraen, na chir, na chroes. Amen. Rhif yr emyn 131. Gweddiwn. Dduw arddwr Eden, a greodd sêr y nen ac a fendithiodd y planhigyn lleiaf,
Coda ein gobeithion am breuddwydion y tu hwnt i golled a difrod ein planed frau, fel ein bod yn rhannu dy weledigaeth fawr di sy'n gwerthfarogi'r pys, lawn cymaint ar planhigyn. Llenwa ni gyda'r gobaith sy'n rhoi bywyd, ac ysbrydodega ni gyda ysbryd creadigol mawr ac yn yr oes sydd ohoni. Ewch i mewn i'r byd yn cydweithio dros newid fel y gall pawb ffynnu a rhannu bywyd yn ei gyflawnder. Ac yn y cyfan awn, gadewch i ni ddangos cariad Iesu. Gadewch i ni drin pawb gydag urddas. Fe ddangoswn gariad Iesu. Gadewch i ni sefyll dros gydraddoldeb. Fe ddangoswn gariad Iesu. Gadewch i ni ymladd dros gofiawnder. Fe ddangoswn gariad Iesu. Bydde di ddiw gobaith eich llenwi gyda llawenydd a heddwch wrth gredu, fel y byddwch yn gorlifo gyda gobaith trwy rym yr ysbryd glân. Amen.